Министр кабинета Тургасов Бек Джапаров, ұлттық ілімдер академиясының жаңа Мирсайт Мирахимов атында ұлттық кардиология терапия бұрбұрын оңдау іштерімен таныштым. Ұлттық ілімдер академиясында жүріп жатқан капиталды оңдау түзеу іштері жалпысынан 29 мың шаршы метр имаратты жаңа сыртқы көрінішін жасалғылуы іштерін қамтиды. Бұл үшін 497 миллион сом қаралған. Мал болғанда капиталды оңдау іштері ұшыл жылдың ноябр айының аяғына шейін бүткөрі тапсырмасы қойылған. Мұндан басқа Минкап төрағасы Мирахимов атында ұлттық кардиология жаңа терапия бұрбұрын капиталды оңдау түзеу іштерімен таныштым. Жалпысынан 460 миллион сомнан ашуын қаражатқа жасалып жатқан ремонт іштері Борбордың Бішкектегі жаңа төашу беліндегі имараттарында жүргізілуді.